फिर दूसरी किस्म की चीज़ आ गई ना, फिर पीछे की तरफ बार जो है पहली कौन गई वो जो स्ट्रेट बैक थी, हाँ नहीं जो पहली आई थी जो गुम गई, पता नहीं चला उसका। ठीक है, क्यों जी हम फ़ज़ा में पहुंच गए हैं कि नहीं अभी तक? हाँ औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा। सूरह निसा आयत 1 और 2 यानी बिस्मिल्लाह पहली आयत है और Nisa suresi 1 ve 2 ayet. Besmele 1. ayettir ve Ya Yuhannasu takku rabbakumullazi bu 2. ayettir. Bu ayetin tefsirinin değişik yönlerini beyan etmeden önce ben bu surenin geçmiş suretlerle alakasını beyan edeceğim. Genel olarak Müslüman müfessirler dahi şu düşünceye ve oryantalistler dahi bu düşünceyi ileri sürmüşlerdir. Burada kadın şu sebepten zikredilmiştir ki bundan önce savaşlardan bahsedilmişti ve öyle zararlar oldu ki bunun neticesinde toplumda bazı değişiklikler gerçekleşti. Savaşlar neticesinde yetimler ortaya çıktı, kadınlar dul kaldı ve birçok sıkıntı vardı ki hayat ondan etkilendi. Onun için bu durumda kadınlardan bahsedilmiştir. Ancak bu düşünce çok sınırlı bir düşüncedir ve Kur'an-ı Kerim'in başlangıcından sonuna kadar ki sırayı göz ardı etmektedir. Nisa konusu oryantalistlerin anladığı gibi tesadüfi savaşlar neticesinde de değildir. Bir sıra ile göre ilerleyen bir konudur. Kitab-ı Mukaddes'in yanlışlıklarını düzeltmek, kadının güzel yerini beyan etmek ve din nasıl yavaş yavaş değişik emirleri ve değişik yasakları ilerletiyorsa, onunla birlikte ilerliyorsa onların sırasının bütün bunların bu sureyle alakası vardır. İlk olarak ben sizin dikkatinizi şu yöne çekmek istiyorum. Kadın meselesine gelince Bakara suresinde kadın öyle bir şekilde ileri sürülmüştür ki Havva olarak Hazreti Havva ki bütün suçlardan arındırılmıştır. Kitab-ı Mukaddes'in bozulmuş olan, yozlaşmış olan şekilde Havva'yı suçluyorlar. Kitab-ı Mukaddes dedikleri Bible ve o bütün o suçlardan temiz olduğu beyan edilmiştir. Bakara suresinde onun bu durumu ortaya çıkar ve onun üzerinde zalimane suçlardan Allah-u Teala bunun temiz olduğunu beyan etmiştir. İkincisi daha sonraki olaylardan daha sonra bahsedeceğim. Fakat Nisa suresinin dahi aynı şekilde yüce bir konuyla alakası vardır ki Kitab-ı Mukaddes'in, Bible'ın kötü düşüncesinin zamanıyla yozlaşmış olan Bible kötü bilmeyerek onu yozlaştırdılar. Onun asıl gerçek iç yüzü beyan edilmiştir. Şimdi ben ilk olarak bu sırayı alarak size anlatıyorum.
Sure Fatiha hai. Bakara suresinden daha önce Fatiha suresi vardır. Na aurat ka zikr hai. Ve Fatiha suresinde ne erkek ne kadın ayrı ayrı beyan edilmemişlerdir. इंसान खुदा ताला से Ve hitap ilk insan Allah-u Teala ile konuşur ve acizane bir şekilde hitap ederse o da nabududur. Ve mutakellim sigası nabudu erkek ve kadına eşit olarak uygulanabilir. Onun için क्या बयान हुए और वो daha sonra tartışacağız. Fatiha suresinde ne beyan edildi ve o emirler nasıl açıldı ve genişledi. İlk olarak ben kadın parçasından kadın औरत को ile alakalı olarak beyan ediyorum. Al-Bakara suresinde बरीयत पा हुई. kadın günah ilk olarak günah işledi diye suçlama vardı. Ondan arındırılmıştır. Ali İmran suresinde kadın bir temizliğin bir timsali olarak beyan edilmiştir. औरत के तसव्वुर Ne kadar dağlar kadar fark vardır kadın düşüncesi hakkında Kur'an'da ve Bible'da. खुदा का कलाम कह रहे हैं. Bugüne kadar onlar Allahu Teala'nın kelamı diyorlar. अब गया है Allahu Teala'nın kelamı neyse o geçmişte kaldı. उसकी Fakat kulun kelamı ona karışarak वजह से जब onun temizliğini etkilemiştir. Onun için ben Bible dediğim zaman Allah'ın kelamı değil, मुआवजे के मुतालिक जब बात öyle Kitab-ı Mukaddes dedikleri sözde Kitab-ı Mukaddes कलाम पर ki insan araya girerek डाल दिए Allah-u Teala'nın kelamını उसका ले लिया şüpheye sokmuştur ve bir kısmını almıştır ve bir kendi düşüncelerini de ilave etmiştir. Onun için ilk Bakara suresinde şudur ki Bakara suçlamalardan arındırdı. जो बाद में Sonra Ali İmran kadının yüce makamını beyan etti. यदि औरत Ki müminler için bir örnek olarak beyan edildi. Sonradaki Müslüman kadın günah yapma konusunda ilk değildir. Yalnız bu değil, temizliğin, kutsallığın bir timsalidir. Ve öyle bir güzel timsaldır ki onun başka bir örneği dahi yoktur. Ve Nisa suresinde बयान किया başlangıçta dahi बनी नौ इंसान की kadının durumu beyan edilmiştir. Bütün insanların annesi olarak beyan edilmiştir. के उस तसव्वुर Ve orada dahi आदम से Bible'ın düşüncesi yok edilmiştir. Adem'den her şey doğdu. कि औरत से İlk ayet anlatıyor ki जहाँ तक kadından yaratılışı ortaya çıktı. अलग सूरत बसूरत Buyruklara gelince इकट्ठे रखे हैं. ben onu ये मजमून मैं बाद में शुरू करूंगा. ayrı olarak çıkardım. इसलिए Bu konuya ben daha sonra gireceğim. कि कुरान करीम Şimdilik şu kadar yeterlidir. Kur'an-ı Kerim'in surelerinin sırası o kadar yücedir. O kadar derecesine ilerletir konuyu. Ki müsteşriklerin zaman zaman söyledikleri sözlerin cevabına asla gerek kalmaz. तंग नजर है कि Öyle gelip geçici yüzeysel dar düşünceli fikirler vardır ki Kur'an-ı Kerim'in anlamlarını anlayamazlardı. Çünkü kalplerinde takva yoktu. Onun için onların sözlerini göz ardı etmemiz lazım. Onların ne dediklerini bilmezler. Oradan oraya koyun, oradan çıkarın, filan yere koyun diyorlar. Bir sureden sonra ikinci sure बिल्कुल बहकुछ niye değiştirilmiştir vesaire hiçbir şey bilmezler. कुरान पर गौर करें तो Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak tamamen kördürler. Eğer Kur'an'ı üzerinde dikkat edersek o zaman bakabiliriz ki nüzul bakımından मगर तरतीब के लिहाज से उनको değişik zamanlarda nazil oldu. Fakat sıra bakımından ईद में चूंकि onlara ikinci bir sure sıra verildi. Ve sırada देता है olağanüstü bir hikmet होता है ve nizam görüyoruz. हुक्म से थी Onun için orada ilahi emrine göre olduğunu görüyoruz. İnsanın işi değildi o. Çünkü Hz. Osman radıyallahu anh eshabların düşüncesine göre sıraya koydu demek bu tamamen yanlış suçlamadır. Çünkü eshabların istişaresine göre yalnız şuna karar verilmişti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu nereye koyduydu. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına göre
şüpheli ayetler burada mıdır, orada mıdır? Kesin şehadetten sonra aynı yerde kondu. Bunun yanında yazılı bir şehadet dahi vardı. Ama yazılı şehadet yeterli değil. Daha başka şahitlerde vardır. Onda bir hikmet vardır ama bunda bir hikmet vardır. Hazreti Osman radıyallahu anh yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarını tayin etmek ve onların kesin oluşu ile alakalı olarak böyle bir çabaya girmişti. Ve bu sıra koymuştu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala öğretmişti bu sıra. Kesin olarak sık sık anlattı. Bu ayeti filan yerde koyup filan bu sure önce olacak, bu sure sonra olacak ve aynı sırayı Hazreti Osman sakladı. Bu kendi zatında ilahi olduğunun şehadetini taşır. Çünkü bu sırada derin anlamlar o kadar derindir ve sıra o kadar irtikaidir ki hiçbir insan zerre kadar akla sahip olan dahi düşünemez. Hadisati olarak bu sıra oluşmuş olabilir diyemez. Bununla alakalı olarak kadından bahsettim. O kadar güzel bir tedric vardır. Yavaş yavaş ilerleme vardır. Kadın temizlendi bütün suçlardan. Sonra hamd edildi, övüldü. Kadın temiz olursa çok yüce mertebelere ulaşabilir. Öyle ki müminler için bir örnek olur. Bütün erkekler onun kapsamındadır. Ve müminlerin en güzel örneği olur. Ve kadın sabire ve şakire olursa, sabreden ve şükreden olursa bir örnek olur. Fakat iki örnek vardır Kur'an-ı Kerim'de müminlerin. Birisi birinci sure ve ikincisi son sure. Birinci derecedeki müminler Asiye, Firavun'un karısına benzerler. En az. Ve yüce müminler kendi nefslerinin neticesinde, nefslerin temennisi ve arzularının neticesinde manevi mertebelere ulaşmaya asla arzu etmediler. Onların nefisleri, onlardan manevi bir evlat ortaya çıkar. O da gökyüzünden iner. Mesih'in ruhu hakkında dedi ki erkeğe dokunmadan kadından o çocuk doğdu. Allah-u Teala'nın yüce yaratılışının mazharı oldu ki erkeğe dokunmadan çocuk olabilir. Bu konudur. Kur'an-ı Kerim sonunda onu başka yerde de beyan etmiştir ve bu konudur. Nisa suresi bundan başlamıştır. Adam hakkında ve Havva hakkında Bible ne beyan etmiştir onu ben size okuyayım. Ki ondan sonra bu karşılaştırma sizin zihninizde yerleşsin. Nisa ile alakalı olarak söyledim. Zikre bakacağız. İlk olarak nerede zikir vardır ve hangi şekildedir? Kur'an meselesine gelince ben daha önce beyan ettim. Kadın her çeşit suçlardan arındırıyor onu. Bible'e gelince şöyle der. Yılan bütün Allah-u Teala'nın yarattığı hayvanlardan daha kurnaz idi. Ne kadar hayvanlar yaratıldıydı ondan sonra daha kurnaz idi. Kadına dedi ki Allah dedi mi ki bir bahçenin bir ağacının meyvesini yemeyin. Kadın dedi ki evet biz onları yiyoruz. Ama ağacın ortasındaki ağaç hakkında Allah Teala dedi ki onu yemeyin ve dokunmayın yoksa ölürsünüz. O zaman yılan dedi ki sen asla ölmeyeceksin. Aksine Allah bilir ki siz onu yer yemez sizin gözleriniz açılır.
ve Allah Teala gibi hayır ve kötülüğü tanırsınız orada. Kadın baktı ki o güzel bir yiyecektir, meyvesi vardır ve insan akıl vermek için güzeldir o ağaç. Oradan aldı ve meyvesini yedi ve kocasına da verdi, o da yedi. O zaman her ikisinin gözleri açıldı ve anladılar ki onlar çıplaktırlar. Ve incirin yaprakları ile kendileri için etek halini yardılar ve Allah-u Teala'nın sesini duydular. O da soğuk zamanda bağda yürüdü, bahçede. Bütün bu hikaye nasıl günah ortaya çıkar, nasıl kadın buna ortak olur ve ilk olduğu günah yapma konusunda bunun işareti dahi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde yoktur. Bu konu beyan edildiği gibi. Ayrıca buna benzer ayetler vardır ki Kitab-ı Mukaddes dedikleri bu kitabın sözünü kesin olarak yalan derler. Ve Allah-u Teala isnat etmek Allah-u Teala'nın zatına en büyük zulümdür. Yani Allah-u Teala'nın zatına ne kadar zulüm yapılabilirse o ayette, bu ayette mevcuttur. Kitab-ı Mukaddes'in ayetidir. Eğer bu olursa buna mukabil yalan sordu kadına. Söyle Allah-u Teala ne demişti? Neden yemeyelim? Kadın dedi ki Allah-u Teala demişti ki siz ölürsünüz. Yerseniz ölürsünüz. Şeytan dedi ki tamamen yalan. Asla ölmeyeceksiniz. Aksine hayır ve kötülüğün tanımını bilirsiniz. Size gözler size nasip olacak. Kitab-ı Mukaddes'in beyanatına göre Allah mı doğru yoksa yalan şeytan mı doğru? Bible'e Allah-u Teala boşu boşuna doğruluk isnat ediliyor. Başlangıçtan beri Allah-u Teala yalan söyler ve ilk aldatma şeytan değil Allah-u Teala aldattıydı. Ve Allah-u Teala kendi zatını korumak için insanı aldattı. Ve bu şeytan idi ki onların gözlerini açtı. İkinci beyan yaratılış hakkında. Dinleyiniz. Bible ve doğum. Adam bütün hayvanlar ve kuşlar ve onlara isimler verdi. Şimdi burada biliniz ki Kur'an-ı Kerim ne der? Allama Adamal asma'a kullaha. Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'a bütün isimler öğretti. Ve o isimleri bütün insanlara isnat etmedi. Esma konusunu açtı. Esma ilk olarak bakımından Allah-u Teala'nın zatının sıfatlarıdır. Ve ne kadar esma varsa onlardan kaynaklanır. Ve mahlukatın ismi dahi Allah-u Teala'nın isimleriyle alakalı olarak çıkar. Velev ki olumsuz olsa dahi onların sıfatlarının eksikliğinden de dolayı bu isimler çıkar. Mesela Adam ile alakalı olarak melekler secde ettiler, şeytan secde etmedi. Şeytanın ismi isyankar oldu. O da olumlu bir isim ile işbirliği yapmamak neticesinde bu isim kondu. Fakat bütün isimler oradan kaynaklanır. Allah-u Teala'nın isimleri. Bakınız bu Bible ne diyor? Adam bütün hayvanlar ve havada uçan kuşların ve yerde bulunan bütün hayvanların isimlerini koydu. Adam nasıl buldu ki dünyada ne kadar hayvan vardır, ne kadar kuş vardır, ne kadar denizde vardır, şimdiye kadar dahi tam olarak bilinememiştir. İnsanlar nereye kadar ulaştılar? Fakat hala yeni mahlukatlar ortaya çıkıyor. Ve o kadar alimul gayb idi Adam. Bilmiyordu ki ben çıplağım.
o kadar gülünç, o kadar hayret verici hikayelerdir. Eğer Allah-u Teala isnat edersek Allah-u Teala kaybolur aradan. Yalnız kul kalır. Çünkü öyle cehalet Allah-u Teala isnat edilemez. Bütün hayvanların ve havadaki kuşların ve bütün hayvanların isimlerini koydu fakat Adam gibi birisi çıkmadı ortaya. Adam bütün dünyayı araştırdı. Her isim koydu. Her hayvanı tanıdı. Denizin içine girdi. Oradaki kemik balıklara baktı. Bütün mikropların isimlerini koydu. Fakat kendisine benzer birisini bulamadı. Tek kaldı. Allah-u Teala Adam'a uyku saldı ve o uyudu. Uyudu ve onların bir tek kaburga kemiğinden bir tanesini çıkardı. Emirül Mümin soruyor, hangisi eksiktir doktor bey? Var mı bir eksik? Yok diyor. Sen Adam'ın oğullarından değilsin diyor demek ki gülerek. Bible'ın Adam oğullarından değilsin. Onun yerine et koydu ve Allah-u Teala o Adam Aleyhisselatü Vesselam'dan çıkardı, bir kaburga kemiğinden bir kadın yaparak onu Adam'a getirdi. Adam'ın yer ve ondan sonra uyandırdı. Bak kim var senin önünde. Adam dedi ki bu şimdi benim kemiklerimden bir kemiktir ve benim etlerimden bir ettir. Onun için nari denecek. Çünkü nar yani erkekten çıkmıştır. Urdu'da tercüme edenler asıl kelimeler nereden nereye gitmiştir? Fakat Urdu dilinde de nar ve nari, erkek ve dişi kelimelerini çıkardılar. İngilizce kitapta vardır. Man'den çıktı, erkekten çıktı. Şimdi o erkek olarak isimlendirilecek. Woman. Asıl İbranice'yi çıkarın. Orada ne var? Ancak bu kelimesel bir aldatmacadır. Onun için erkek anne babasını bırakacak ve karısıyla birlikte olacak. Ve bir vücut olacak. Erkek anne babasını nasıl bırakacak? Kadın kendi anne babasını bırakır ve erkeğin yanında kalır ve orada kalır. Adam ve onun karısı çıplak idiler ve utanıyorlardı. O durum idi. Bilgisizlikleri böyle değil. Çıplak idiler ve utanmıyorlardı. Ve bilgileri şu kadar idi ki bütün cihanın kemikleri, kurtları, kara ve denizdeki hayvanların hepsini bilirdi. Hazreti Adam ve onlara isim vermişti. Herkes bilirdi ki Adam bilmiyordu ki ben çıplağım. Herkes biliyordu çıplak olduğunu. Kendisi bilmiyordu. Kim anlattı ona? Yılan anlattı. Ve dedi ki Allah-u Teala der ki ne zaman onu yerseniz sizin gözleriniz açılacak. Yani kör gözler hepsini gördü ve Allah-u Teala der ki sizin gözleriniz açılacak ve siz Allah-u Teala gibi hem hayırı hem kötülüğü anlarsınız. Kadın dedi ki o ağaç güzeldir yemek için ve akıl vermek için güzeldir. Onun meyvesinden aldı ve yedi. Ve kocasına da verdi ve o da anladı. Ondan sonra her ikisinin gözü açıldı. Bundan önce bütün bu hadiseler geçmiş idi. Ve anladılar ki onlar çıplak idiler. İlk defa çıplak olduğunu anladılar. Ve o zaman incirin yapraklarıyla kendileri için etek yaptılar. İncirin yapraklarıyla başladılar. Ve Allah-u Teala'nın sesini o da soğuk serin zamanda bahçede dolaşırdı. Orada yürürdü. Onun sesini duydular. Ve
kendileri de शर्माने की क्या जरूरत bahçede gizlendiler. Allahu Teala'dan niye utanmıyorlar da? O zaman utanmıyorlar da çıplak yürürken, ne kendileri ne de başkasından. Allahu Teala adam dedi ki sen neredesin? Allahu Teala'nın ilmul gaybi budur. कहाँ है? Sesleniyor bahçede. Adam sen neredesin? Söyle bakayım. Nerede gizlenmişsin? बाग में तेरी आवाज सुनी Ve dedi ki sen neredesin? O dedi ki ben bahçede senin sesini duydum ve çıplak olduğum için ben korktum. सुन ली थी तो मैंने अपने आप को Ben senin sesini duymuştum. कहा कुछ Ben kendimi gizledim. O dedi ki पकड़ा गया ना यहाँ आदमी kim sana dedi ki sen çıplaksın? बताया कि मैं गुनाह कर बैठा हूँ, मैं बाप का फल खा बैठा हूँ। Demedi ki ben günah işledim. Meyveyi yedim bahçenin. Allah-u Teala onu yakaladı. मैं तुझे आंखें नहीं दी थी, Sen nereden bildin çıplak olduğunu? Ben sana göz vermemiştim. तूने फल खाया जिसकी दावत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि गुनाह खाना। Sen o meyvenin ağacını mı yedin? आदम ने कहा Ben de demiştim ki onu yeme. साथ किया है Adam dedi ki उस दरख्त का sen bir kadını benimle birlikte yaptın. O bana dedi ki o meyveyi ye dedi, ağacın meyvesini. Kadının durumu budur. फल में जिसके Adamın düşüncesidir. इधर आओ Bible'da onlar her yerde dolaşırlar ve derler ki burada sizin için necat vardır. सारे अंधेरे डाल दिए Bu Bible'da खुदा की तरफ insan bütün karanlıklarını içine soktu. Allah-u Teala isnat etti yalan, aldatmaca isnat etti. Ve adamın yaratılışının öyle cahilane bir düşüncesini beyan etti ki bütün bu insanlar Bible ile birlikte alakasını kurmuş olanlar को झूठा पाया her menzilde bunlar Bible'ın yalan olduğunu anladılar. हाथ में ढलते Ve Allah-u Teala kendi kudretini başka bir şekilde kainata açıldığını gösterdi. Yine de ona bağlanıyorlar. दोनों आंखों Onun için asıl budur ki adam her ki gözü kör ise bunların bir tek gözü kördür. Sağ gözü kördür. Din bakımından kördürler. Hiçbir şey göremiyorlar. Ve maddiyatçılığın gözü çok aydındır. Yeryüzünün içlerinin sırlarını dahi çıkarıp ortaya çıkarırlar. Bulup ortaya çıkarırlar. आयत के मजमून Sıra ben şimdilik bırakıyorum. Bu ayetin konusuna geliyorum. Demin okuduğum ayet. इस पहली आयत में जो सूरह an-Nisa की आयत Bu birinci ayette An-Nisa suresinin ayetidir. दूसरों की तरह पहले से बढ़ करके Kadın dahi eski sureler gibi ileri sürülüyor. Ve bütün yeryüzündeki insanların annesi olarak ileri sürülüyor. मानों में Adam değil Havva daha öncedir. आज और जिंदगी Şu manada नुमा का ki hayatın başlangıcı नफ्स से हुआ था ve onların ilerleyişi बयान करके थे bir nefis ileden olduğuydu. अभी उसका O madde olarak beyan edilmiştir. किसी नर Ve daha onun alakası bir erkek ile alakası yoktu çünkü erkek yoktu daha. नफ्स में से पैदा हुआ Erkek sonradan doğdu एक मादा के तौर पर ve bir nefisten doğdu. जब पैदा हुआ Allah Teala onu bir dişi olarak ileri sürüyor. Doğduğu zaman kadın ve erkek her ikisi söz konusu oldu. उनकी नस्लें पैदा हुई Ve kadın ve erkekten bütün insan oğullarının nesilleri और जो साइंस ने दराज किया yayıldı. Ve aynı düşüncedir Kur'an-ı Kerim'in ileri sürdüğü ve bilginin de ileri sürdüğü budur. जो कानून बन गया Bilginin birçok sözü daha sonra yalan çıkmıştır fakat bazıları yasallaşır. Onlar hakkında hiç zerre kadar şuura sahip olan bir bilgin dahi inkar edemez. Bu o gerçeklerden bir tanesidir. पहले आता हूं Şimdi buna इसके जो लुग़वी बहस ben ilk buna geliyorum. का भी ये मजमून चल पड़ा है Daha sonra lügatsal tartışmayı daha sonra yapacağız. Çünkü bu konu araya girmiştir. या अय्युहन्नास Belli bir zaman için onu bırakmak uygun değil. Ya eyyuhannasu rabbakumul halakakum. साद है İlk olarak şunu da unutmayınız ki ya eyyuhannas'dır. Allah-u Teala'nın dediği. Ya eyyuhallazine amenu dememiştir. मुशरिक Ve bu konuşman tarzının से asla मोमिन müşrik yahut ehli kitap yahut
müminlerle ayrı ayrı değildir bu konuşma tarzı. Lazimen yalnız insan söz konusudur. Onun için müsteşrikler derler ki Mekke'de bir konuşma vardı. Orada genellikle Eyyuhan Nas dendiydi ki müşrikler muhatap olsunlar. Onlar mümin idiler, ehli kitap değildiler. Kur'an-ı Kerim'in bu kelamı sınırlı idi. Onlar yalnız bir yenilgiden kurtulmak için bu yola başvurdular. Kur'an-ı Kerim insan olarak ona der. Ya eyyühen nas kul ya eyyühen nas inni Resulullah ileykum cemiya der. Ey insan oğulları, ben hepinize toplu olarak peygamber olarak geldim. Bu ayet ne zaman indi? Çıkarın onu, yarın göstereceğiz. Bu veri ve sel bu gibi cahilane sözler söylerler ki insan hayret içinde kalır. Yalnız onun cehaletine insan merhamet eder, acır. Onlar asla anlayamadılar. Şöyle tahmin ederler ki bir adam, insan bunu uydurdu bu kelamı. Eğer biz uydursaydık böyle yapardık. Biz söyleseydik Mekke devrinde, biz ayet-i Kur'anileri eğer söyleseydik Eyyuhan Nas derdik orada. Ve Medine'ye girdiğimiz zaman Yahudileri göz önünde bulundurarak ve Hristiyanları göz önünde bulundurarak ehli kitap ile de onları muhatap olurduk ve müminleri daha mümin olarak muhatap olurduk. Bunu tahmin ettiler. Kendi tarzını Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat ettiler. Ve gerçek şudur ki bunun aleyhinde Mekke'nin sureleri doludur şehadetlerle. Yalan bir suçlamadır. Nas konuşması Kur'an-ı Kerim'de başından sonuna kadar açık olarak bütün insanoğlu içindir. Müşrik ve gayrimüşrik arasında bir fark yoktur. Ve bu Sure Nisa suresinde bütün müsteşrikler kabul ederler ki bu ayet medeni ayettir derler. Sebebi de şudur ki onlar gayrimedeni olduğunun ayetlerini bir listesini hazırladılar. Orada bu yoktur. İkinci ayet. Onlar 14 ve 30 ayet filan belki derler ki medeni değil. Ve bu konuşma tarzı Ya eyyühen nasuttaku rabbakumullazi halakakum min nefsin vahidatin. Ey insanlar, ne müşrik ne de gayrimüşrik asla bir dini bir ayrım söz konusu değil. Yaratılış konusudur. İttaku rabbakumullazi halakakum min nefsin vahidatin. Kendi Rabbinizin takvasını benimseyin. O sizi bir tek nefisten sizi yarattı. Nefs kelimesi hem muannis olur hem de dişi olur hem erkek olur. Kadın zamiri dahi kullanılabilir ve erkek zamiri dahi kullanılabilir. Ve nefs insanın canı için kullanılırsa dişi olarak dahi onu Allah-u Teala beyan eder. Fakat burada yalnız nefsten bahsetmiyor Allah. Halakakum min nefsin vahidatin. Vahida kelimesi üzerinde düşünmemiz gereklidir. İnsan oğlunun doğumunu öyle beyan eder ki orada ilk olarak biz öyle bir can ile sizi yarattık ki o dişi idi ve tek idi. Ve halaka minha zavcaha. Ve onun kocasını, onun erkeğini kendisi içinden biz yarattık. Ve daha insan vücuda gelmemişti. Başlangıç böyle olmuştu. Hayat öyle bir maddeden çıkar ki o dişidir. O da kadınlık konusu vardır. Ve o dişi hiçbir erkeğe muhtaç değildir. Tek başına yeterlidir. Ve ondan sonra hayat çıkar
ve uzun zaman bir yolculuk yapar ve ondan sonra halaka minha zavcaha konusu söz konusu olur. Onun için Bible'ın Adem'in kaburga kemiğinden Havva yaratıldı. Bu tamamen yalandır. Hiçbir kaburga kemiği çıkarıldım ve doktor beye gösterdim. Hiçbir kaburga kemiği çıkarılmamıştır. O baktı. Kaç tane kaburga kemikle vardır? Her iki tarafta var. Benim kemiklerim tamdır. Hangi adam idi bunların zikrettiği? Sonra dedi ki biz ondan sonra onun zevcini çıkardık. Erkek ve dişi yaratıldıktan sonra nesillerin yürüyüşü bunlardan başladığı zaman bassa minhuma ricalun kasiran. O zaman rical ve nisa her ikisinden doğdular. Bir tek erkek olarak insan olarak isimlendirilen, ister erkek olsun ister kadın olsun, bir tek başına yaratılmamıştır. Bu konu o kadar kesindir, bilgiyle ispat edilir, beyan ettiğim gibi. Hiç dünyanın bir bilgini ister dine inansın ister inanmasın bunu inkar edemez. Hayat uzun zaman tek başına kaldı ve kadın yani maddenin karnından doğdu. Ve asla erkeğe muhtaç değildi. Bundan önceki durumlarda kadının zikri bu ayet ile dahi alakalı vardı derin bir şekilde. Ali İmran suresinde bir iddia yapıldı. Meryem koca ile alaka kurmadan çocuk doğurmaya yetenekliydi. Ve çok itiraz ettiler. Nasıl olabilir bu? Allah-u Teala bu sure Nisa suresinde bu surenin başında der ki siz niye hayret ediyorsunuz? Hepinizin annesi bir maddeydi ve erkeğe asla muhtaç değil diyor. Ve insanın yaratılışının başlangıcı öyle bir hayattan idi. O da değişik şekillerde vardı. Ama ne orada erkek vardı ne dişi. Erkek belki vardı ama erkeğin vücudu yoktu. Tek başına dişi yeterli idi. İnsanları yer çıkarmak için. Düşünerek düşünün. Kadın erkeğe muhtaç olmadan çocuk doğurmuştur. Ve milyonlarca sene bunu yapmıştır böyle. Şimdi şüpheye mi girdiniz? Tek başına çocuk doğuramaz diyorsunuz. Ondan sonra Allah-u Teala onun erkeğini çıkardı. Ve kadına bir anne olarak yüce bir mertebe verilmiştir burada. Ve Hristiyanlar derler ki kadın zavallının hiçbir yeri yoktu, değeri yoktu. Kadının konusu Hristiyanlıkta vardır. Daha sonra ben onu okuyacağım. Kadın nasıl ileri sürülmüştür? New Testament Yeni Ahid'inde bir referansı vardır. Ve halaka minha zavcaha ve bassa minhuma ricalan kasiran ve nisaa. Erkek ve kadın çift olduktan sonra çiftlerden doğdular. Yani insanın ataları insan olarak isimlendirmeye muhtaç değildiler. Çiftler oluşmuştu ve ondan sonra bunlar ortaya çıktı. Bir konu budur. Açık bir şekilde önümüze çıkmıştır. İkincisi şudur ki insan Homo sapien denen doğduğu zaman ne olduydu? Eskiden bir erkek mi ortaya çıktı? İster bir iki hayvanın birleşimiyle olsun, ister erkek mi çıktı? Biz ona ilk Homo sapien diyebiliriz. Ya daha önce kadın mıydı, dişi miydi? Homo sapien diyebileceğimiz. Homo sapien istilahında konuşan hayvana denir. Ki ondan sonra insanın bütün nesli oradan çıkmıştır. Ona Adem denebilir. Bundan önce denir ki bir
vücut vardı, ona Homo erectus derlerdi. Hayvan ve eski hayvanlar arasında insana en yakın olan bir hayvan idi. O da iki ayak üzerinde yürümeyi öğrenmişti. Ancak daha onun beyni o kadar küçük idi ki Homo sapien yani insan, konuşan insan olarak isimlendirilemezdi. Onun başı küçük görülmüştür. Dimağ yoktur orada. İnsanlar zannederler ki o gelişerek insan bilginin son menzillerine ulaşamazdı. Durmadan insan bilginin yolculuğunu yapabilirdi denemez. İşte bu denmiştir. Kadından yaratıldı. Bunun anlamı budur ki insanın başlangıcı aynen böyle oldu. İlk vücut ortaya çıkan dişi idi. Bilginler şimdiye kadarki araştırmadan değişik zamanlarda değişik insanların kemiklerini yer altından çıkardılar. Bunlardan tahmin ettiler ki Adem ve Havva'nın yaratılışı daha dün olmuştu diyorlardı. Fakat insanın yaratılışı 100.000 seneden beri dahi vardır, oluşmuştu. Ve onun kemikleri kesin olarak bulunmuştur. Son olarak bu arada ortaya çıkan bir kadının kemikleridir. Doğu Afrika'nın bir ülkesinden çıkmıştır. Ve onun hakkında derler ki bilginler ne kadar kemikler çıktıysa onlar arasından en eskidir o. Ve onlar hakkında derler ki bu ilk idi. İlk değil ise de bu ülkedir. İlk kadın burada yaratıldı. Biz ona Homo sapien olarak isimlendirebiliriz. O kadından daha sonra erkek ile alakalı olarak bazı şeyler doğdu ve ondan sonra da onlar insan olarak isimlendirildi. Kadın öyle bir yerdedir ki ilk ilerleme bir kadın şeklindedir. Ve ondan sonra Allah-u Teala ilk neslin ile alakasını kurmuştur. Yahut onlardan sonra daha sonra aynı annesinin karnından bu kendisinin doğduğu öyle bir erkek doğdu ki biz ona erkek diyebiliriz. Ve o zaman da şeriat yasaları daha sonra daha yoktu. Orada hayat açık idi. O zaman belki olabilir ki neslin ilk başı kadın ve daha sonra aynısından erkek olabilir ve her ikisinin alakasılı olarak kadın ve erkek doğdular. Bu ayeti hangi yönden bakarsak bakalım bugünkü bilgi bunun kesin olarak doğru olduğunu gösterir. Ve Bible'ın düşüncesi din bakımından çok çirkindir ve bilgi bakımından da çok düşüktür. Reddedilmeye değerdir hiç şüphesiz. Sonra der ki kadının yüceliğine bakın ne kadar yücedir. Şunu da ispat etti ki Meryem'in zikrinin tekrar Adem'e de dahi Allah-u Teala yarattıydı dedi. Onun detaylarını bu ayet beyan etti. İnsanlar şöyle tercüme ederler. Biz onun örneğini Meryem'in misali, İsa'nın misalini Adem ile vardır. O benzer ona. İnsanlar böyle tercüme yaparlar. Adam nasıl anne babası olmadan doğdu, aynı şekilde Meryem'in oğlu İsa babasız eğer doğduysa bunda ne hayret edilecek bir şey nedir? Ama bu doğru değil Emirül Müminin diyor. Zikri bulunan Adem 100 binlerce sene önceden beri insan vardı. Kur'an-ı Kerim'de el-İyazu billah yanlış bir şey mi söyledi? Kur'an-ı Kerim bizzat onu anlattı. Siz tartışıyorsunuz.
nasıl erkeğiyle ile alaka kurmadan nasıl insan doğabilir? İnsanın yaratılışına niye dikkat etmiyorsunuz? Eğer insanın yaratılışı üzerinde düşünürseniz bu konu açık olarak size anlatılacak ve derinlemesine size teselli verecek ki İsa'nın erkek ile dokunmadan İsa'nın doğumunda Allah-u Teala'nın ilah oluşu yoktur onun zatında. Eğer varsa Allah-u Teala'nın zatında vardır bir alamet. Daha önce o Allah-u Teala öyle bir yaratı yapmıştır ki siz onu görüyorsunuz ve adamın yaratılışını düşünürseniz İsa'nın yaratılışı çok küçük bir şey olacaktır. Aradaki bir olay olarak göreceksiniz. Ve detayları budur. Bundan zikredilmiştir. Onun için adamın zikri budur. Ya yuhannasu taku rabbakumullazi halakakum min nefsin vahidatin. Ey insanoğulları unutmayınız. Ey insanlar takvayı benimseyiniz. Allah-u Teala'nın takvasını. O sizi bir tek dişiden yarattı. Ve o dişiden erkeğini çıkardı. Çiftini. Ve çiftini çıkardıktan sonra her ikisinden sonra erkek ve kadını yarattı. Tek başına ne Adam ne de Havva kendi zatından çıkmadı. Vettakullâhellezî tesâalûne bihi vel arham. Allah-u Teala'nın takvasını benimseyiniz. Sizin sorduğunuz tesâalûne bihi जिसके जरिए से तुम आपस में सवाल करते हो का तर्जुमा भी बनता है और जिससे तुम सवाल करते हो birbirinize soru soruyorsunuz onun vasıtasıyla yahut ona soru soruyorsunuz da olabilir. Onun için ben burada durdum. Hangi tercümeyi benimseyeyim? Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu tercümeyi benimsemiştir. Siz onun referansını vererek siz soru sorarsınız. Vettakullâhellezî tesâalûne bihi vel arham. Allah-u Teala'nın takvasını benimseyiniz. जिसके ताल्लुक में तुम एक दूसरे से सवाल करते हो ki onunla alakalı olarak siz birbirinize soruyorsunuz. Vel arham ve erhamlara riayet edin. Rihmi akrabalıklara. İkinci tercüme hakkında ben kesin diyemem. Bu tasaalundan çıkabilir mi çıkamaz mı? Benim zihnimde ikinci tercüme şudur. Behi vettakullâhellezî tesâalûne behi. Sâle behi şudur. Ondan sordu. Tasaalun bence şu dahi olabilir. Eğer Arapça izin verirse ben size anlatacağım. Çok soru soruyordunuz. Yalnız değil ki birbirinize soruyordunuz. Soru Allah'a soruyorsunuz ama çok fazla soruyorsunuz. Vel arham ve erhamlara riayet edin. Şimdi bakın kadının mertebesi nasıl Allah-u Teala derecesine yüceltmiştir ve yüce mertebeye ulaştırmıştır. Eğer Allah-u Teala'ya soruyorsanız bu sorular erhamın hakkını vermekle kabul edilecek yoksa edilmeyecek. Bu kesin olarak Hazreti Resulullah'tan ispat edilir. Onun için gramerin tartışması ne olursa olsun bu konu kesinlikle bu ayetten çıkar. Rahmin haklarını verirseniz Rahman ile alakanız olursa eğer Rahmin alakasını olmasa Allah-u Teala ile alakanız olmayacak. İnnallâh kâne aleykum rakîbâ. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde gözetleyicidir. Her bakımdandır. Fakat bu konudan sonra böyle olacak ki Allah-u Teala hep sizi gözetlemektedir. Onun için rahimle olan
alakaları derecesini yükseltilerek böyle burada gösterildiler ve ondan sonra kadının hakları beyan edilmiştir. O da Nisa suresindedir. Bunun tesadüf ile bir alakası yok. Bir savaş ile alakası yok. Fakat savaşlar oluşmaktaydı. Sabır edin denmişti daha önce. Birbirinizle sabır edin denmişti. Birbirinizle alaka kurun denmişti. Allah ile alaka kurun denmişti. Ve sınırlarınızı gözetleyiniz. Bütün bunlar Rabetu'da vardır. Ondan sonra şimdi dendi ki Rabetu'nun ne yolları vardır? Rabetu'da rahmi alakayı bozarak asla olamaz. İnsan evde birbirine bağlanacak. Eğer ailevi ribatı bırakırsanız ve derseniz ki biz kendinizde bir kavim olarak birlikte kalabilirseniz bu olamaz. Bunu yalan kabul edin. Çünkü her kim rahimi terk ederse Allah-u Teala'yı da terk etti demektir. Çünkü Rahman'dan alakasını kesmiş olacak. Ve kimin evi tek olursa o zaman kavim nasıl birleşebilir? Onun için Rabetu'nun konusu ilerletilmiştir. Ve Nisa suresiyle bu da alakası vardır. Ali İmran suresiyle bu alakası vardır. Herkes baksın. Alaka nasıl Allah-u Teala açık olarak onu gösteriyor. Bir ayet ikinci ayet ile bağlı ve bu ribat yalnız insanların değil surelerin dahi ribatı vardır. Ve Nisa suresinin o kadar derin bir alakası vardır ki bu mahrum olanlar bunları göremezse biz onları mazur görebiliriz. Onların suçu yok. Çünkü biz onların içindeki buğzu biz göremiyoruz. Allah bilir. Niye kör oldular? Ve niye bunları güzel açık olarak görmeleri gereken şeyleri niye göremiyorlar? Bu en önemli konudur. Şimdi ben size tekrar aynı şey Kitab-ı Mukaddes'te tekrar ediyorum. Bible'ın sözlerini New Testament ile alakalı olarak, yeni ahit ile alakalı olarak tekrar ediyorum. Bunlar da diyorlar ki el-İyazu billah, İslam kadına çok düşük yer vermiştir ve asla bir saygınlığı yoktur. Halbuki tamamen kendilerinin suçlaması bize isnat ediyorlar. Kadının düşüncesi o kadar çirkindir ki ondan sonra onun asla bir değeri baki kalmaz. Ve ne kadar günahın cezasını çekebilirse insana öğretmiştir. O aynı şekilde yapabilir. Bütün kitap bunlarla doludur. Allah-u Teala kadının Allah-u Teala ile alaka kurmasının bir vasıtası beyan ediyor. Rahman ile alaka kurmanın yolunu beyan eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan etmesi, cennet annelerinizin ayağınızın altındadır. Bu konu bu ayetten çıkar apaçık olarak. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de hiçbir yerde zikir yoktur ki cennet kadınların ayaklarının altındadır. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemiştir. Kesin olarak bu ayette de senden de çıkar ve diğer birçok ayetlerden de çıkar bu söz. Timotheus. Urduca'da ne dendiğini ben bilemem. Timotheus. लिखा तो हुआ पढ़ा कैसे जाता है अंग्रेजी में लिखा करें ताकि निस्बतन आसान हो जाए असल में जो हवाला इन्होंने लिया है क्योंकि दर्स उर्दू था इसलिए उर्दू तर्जुमे bir referans aldı Urdu olduğu için Urdu tercümeden aldı. Ondan dolayı bu zorluğa giriyoruz. Fakat bunun asıl İngilizcesini verdiniz mi? Tercümesi için
तो एक Eğer Bible varsa Timotheus बाब 1 Timotheus आयात 12 से 15 हैं जो मैं पढ़ के सुनाऊंगा 2 Bat ayet 12 ile 15 ayeti okuyacağım. कि औरत सिखाए या मर्द को Ve ben izin vermiyorum ki kadın erkeğe üstün çıksın. Sessiz kalsın. और हुकूमत Şimdi burada kadının oy hakkı yoktur filan deniyor. Hükümet hakkı yoktur. मौलवियों ने बनाई हैं Kitab-ı Mukaddes ne diyor? पेश कर रहे हैं Bu mollalar bunu uydurdular. Bunlardan öğrendiler. मैं इजाजत नहीं देता Kur'an'da bir zikri yoktur. पर हुक्म चलाए Ben izin vermiyorum ki kadın öğretsin erkek. Orada sessiz kalsın. उसके बाद होगा अब कुरान की आयत देखें किस शान की आयत Önce kadın कितनी रोशन e, अंधेरों से पर्दे दूर करने वाली 14 erkek sonra önce yaratıldı ve kadın sonradan yaratıldı. Ama bakın Kur'an-ı Kerim ne güzel bir şekilde demiştir. Araştırıyorlar ve Kur'an-ı Kerim'in talimatının doğru olduğunu gösteriyorlar. İlk kadın olarak yaratıldı diyor Bible ve kadın औरत फरेब ve diyor ki Adam aldanmadı, kadın aldandı ve günah işledi. Görüyor musunuz? Ancak evlat olmak ile bu necata kavuşacak. के साथ कायम रहे Şartı ki iman ve temizlikte temizlikle hayatını sürdürsün. Burada evlat olaraklar necat bulacak denmiştir. Bu da çok enteresandır. Necat verenin bir evladı yoktur. कि निजात के लिए निजात जिंदा पर ईमान लाने का Ve burada kadının evladı için बच्चा पैदा होगा asla ona inanmasına gerek yok. Hangi çocuğun karının çocuğu olursa necat bulacak. बच्चा जनेगी तो निजात पाएगी Şimdi temizlik sevgiyle çocuk doğurursa necat bulacak diyor. जो है वो निजात नहीं बनेगा बल्कि माँ Bunun neticesinde çocuk değil kadın necat bulacak. उनका एक और Ve bunda है जो इस आयत के लिखने वाले galiba başka bir konu dahi vardır. बाइबल में ये आता है Bu ayet yazarın kafasında olacak. गुनाह की Kadın günah işlediği zaman Kitab-ı Mukaddes'te vardır. Günahının cezası bu beyan edildi. हवाला Sıkıntı ile çocuğu doğuracak. Bu referans, इसलिए उसने bu kelamın yazarının gözü önündeydi. इससे बच्चा जनेगी Onun için dedi ki bu ceza verilirse çocuk doğurursa şimdi sıkıntı ile çocuk doğurur doğurmaz necata kavuştu. निजात हो गई तो गुनाह बख्शा Ve अगर गुनाह बख्शा गया günah başlandı mı başlanmadı mı necat olunca. औरत से बच्चा जन Eğer günah başlandıysa o zaman nasıl başkasına necat muntakil olabilir? Çocuk annesi kurtuldu ve çocuk yine günahkar oldu. Meryem sıkıntıyla çocuk doğurdu mu? Doğurmadı mı? Sıkıntıyla olağanüstü bir şekilde. Çünkü bir bakire bir çocuk doğurursa çok sıkıntı içinde olacak. Çünkü onun adeleleri geniş olmaz. Yavaş yavaş की तैयारी हो रही erkek ve kadının neticesinde çocuk hazırlanır. Bakirede bu olmaz. Onun için Allah-u Teala açık bir şekilde demiştir. Hazreti Meryem dedi ki mitto kabla haza. Keşke ben ölmüş olsaydım. अब तो वो जन Bu sıkıntıyla doğurdu. फिर भी गुनाहगार पैदा होगा ईसा भी गुनाह Kendi düşünceleri buydu ki çocuk yine günahsız doğdu. İsa nasıl günahsız doğmuş olabilir? Yalnız özür derler ki erkek ona dokunmamıştı. Onun için हालांकि o temiz bir yaratılış idi. Halbuki kitap bakımından erkeğin doğumuyla alakası bir alakası yoktu temiz olup olmayışının. वहाँ मर्द के छूने का जिक्र नहीं Kadın günahkar oldu. Orada kadının dokunması ile değil yemek yemeyle ve şeytana uyması neticesinde günahkar oldu. ताकि नाउजुबिल्लाह झूठी बात Şeytanın doğru sözü kabul etmesi neticesinde ve el-yazı Allah-u Teala'nın yalan şeyi inkar etmesi neticesinde günahkar oldu. Günahın yeni bir düşüncesi ortaya çıktı. Günah nedir? Doğruyu kabul etmeyin, yalanın arkasından yürüyün. Bu hayırdır, bu günah değil. के पीछे
Doğruyu reddedin ve yalanın arkasından yürüyün ve kör kalın. Hiçbir şey göremeyin. Bu hayırın en güzel tanımıdır. Bible'da bulunan. Ve kadın bunun aleyhinde ses çıkardı. Ben isyan etti ve dedi ki ben doğrunun arkasından yürüyeceğim. Ben aydınlığa tabi olacağım ve bakacağım ve anlayacağım. Öyle bir kadın her şey kendisini aydınladı ki eliyazu billah Allah yalancı idi. O anladı ki tecrübesiyle anladı ki şeytan temizdir ve doğrudur. Onun günahı budur zavallının. Şimdi eğer bu günah bu ise ne kadar güzel mantıklı neticeleri ortaya çıkar. İsa günahdan necat bulduysa nasıl necat buldu? Bu doğuş neticesinde. Doğruyu kabul etsin ve yalanı yalan desin. Cehaleti sevsin ve gözünün açık olmasının kabul etmesin. Bağışlanmak asla geri döndürür. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki her kimin günahı bağışlanırsa öyle olur sanki annesi onu ilk olarak doğurmuş gibi olur. Ve hiçbir şey günahın kötü etkisi üzerinde baki kalmaz. As you were derler. Eğer günahın düşüncesi buydu, kitabı Bible'ın ileri sürdüğü Hristiyanların telkin ettiği bir kadına dandır, isnat edilir, erkeğe isnat edilmemiştir. İlk olarak hangi kadın sancıyla çocuk doğurduysa o kendisi temizlendi. Ancak bunların usulüne göre Yesu pak olamazdı. Ancak eğer diyelim temizlendiyse biz zaten onun temiz olduğuna inanıyoruz ama siz inanmıyorsunuz. Sizin düşüncenize göre eğer temizlendiyse ve sonunda necat verdi Allah-u Teala, o zaman günahı neydi? Şeytanın sözüne inanarak ondan sonra günah Allah-u Teala'nın yalanını anlamak ve doğru kabul etmek ve hayır ile kötülük arasında ayrım yapabilmek. O zaman Mesih'e inanan zavallı eskiden aynı duruma dönüşecek bu hikayenin başladığı yere. Ne güzel ilerlemedir. Yaratılışın ilk sene yere götürüldü ve o da zavallı orada kör oldu ve kötü düşüncelere inanan ve hayır ile kötü arasında ayrım yapamayan birisi haline dönüşecek. Bu Kur'an-ı Kerim ve Bible'da eğer incelenerek ne kadar dağlar kadar fark olduğunu göreceksin Kur'an'da ve Bible'da. İngilizce'de Timothy derler. Timotheus. Bu Old Testament'tedir. Timotheus. ये दुरुस्त करने अच्छा हुआ वक्त की वो बात पकड़ी गई. ये अंग्रेजी में टिमोथी है और ये जो हवाला है ये ओल्ड टेस्टामेंट का ही हवाला है और वो हवाला है Old Testament yani eski ahidin referansıdır. जिक्र चला है Bu yeni बात नहीं bunu kabul etmiştir. Bunun aleyhinde bir söz söylememiştir. Çünkü eğer bunu kabul etmedilerse onların bütün düşüncesi günah ve necat birdenbire düşer. Onun için bir referansa da gerek yok. Eğer kabul etmedilerse Hristiyanlık yok olur. Çünkü Hristiyanlığın temeli bundadır. Kadın insan doğuştan günahkardır. Günah nasıl Saint John'da da vardır. Saint Paul'da da vardır. Bizim araştırma görevlileri burada olacak. Maşallah güzel çalışırlar bunlar. Eğer onlar bilirlerse bana söylerler. Yuhanna'da dahi, John'da dahi
Yuhanna derler Urdu dilinde. Bu zikir vardır. बहरहाल ये आपको बता रहा हूँ कतियत के साथ इसमें कोई Ben size şunu anlatıyorum. Kesin olarak bunda bir şüphe yoktur. Bu referansı düzeltin. Bu Old Testament'tir. Eski ehit. Yeni ehit değil. Timoteus 2 bab 12 ile 15 ayetler. Bu referansı Hristiyanlar kabul ederler. Hiç şüphe yoktur. Ve kesin bir şekilde yeni ahitte bu zikir varsa biz onu yarın size göstereceğiz. Ancak Hristiyanların temeli bundadır. Eğer necat bu demekse o zaman necat demek tekrar kör olmak, doğruyu inkar etmek ve yalanı kabul etmek. Ve necat budur ki Allah-u Teala'yı aldatıcı olarak kabul etmek ve şeytanı doğruluğun ve doğruya getirmenin bir bayraktarı olarak kabul etmek. Çünkü demin okuduğum referansa göre %100 şeytan haklıdır. Bir tek konusunda da zavallı yalan söylememiştir fakat yine de lanetlenmiştir. Şimdi ilerleyelim. Nefs ne demektir? Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde nefs kelimesi vardır. Bunların sayısı gözlerimin önündedir. 3'ten sonra 21. Bunlar derlediler ayetler, nefs ayetleri. Nefsin değişik anlamlarına tabi olarak birinin altında benzer ayetleri derlediler. Şimdi onun için bir zorlandık. Ben onu söylemeden size örnek göstereceğim. Nefsten yalnız can murattır. Ve bu konu vardır. Ve tucahiduna fi sabilillahi bi emvalikum ve anfusikum. Siz Allah yolunda cihad ediniz. Mallarınızla ve canlarınızla. Nefste insanın vücudu dahi vardır. Tamamen. Onun ruhu, onun hayatı, her şey onun kapsamındadır. İkinci anlam yalnız candır. Beden değil. Çünkü ilk ayette kesin olarak beden, nefs, beden ona ortaktır. Cihad zamanında beden ile birlikte insan yürür. Tabi can sıkıntı duyar ama beden vasıtasıyla eziyet duyar. İkincisi hayatın son ben oluşu noktası ve bedenden ayrılan. Dedi ki vel malaikatu basetu eydihim ahrecu anfusakum. Melekler ellerini uzatmış olacaklar. O insanların önünde. Onlar hatalıdırlar. Kötü sonucunu görecekler. Ahrecu anfusakum derler. Kendi canlarınızı çıkarın ve kendinizi çıkarıp bize verin. Burada candan beden murat değil. Bedenden son ana noktasının ayrılışıdır. Sonra nefsten murad her çeşit hayattır. Dedi ki وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Hiçbir hayatı alma hakkınıza sahip değilsiniz. Allah-u Teala'nın haram ettiği illa bil hakkı, hak ile, yani izin olarak burada icazet izin yerine
hak kelimesi kullanılmıştır. Bazı izinler vardır ki जानवर को मारने का हुक्म नहीं मिलता, orada açık bir şekilde isim हक होता है। söyleyerek bir hayvan öldürmesinden bahsedilmemiştir ama hak olur. सांप हमला कर रहा Ve है, haktan murad şudur ki कहाँ लिखा है वो अल्लाह ताला, bir yılan saldırır ondan kurtulacak. लेकिन वो उससे Nerededir yazmıştır ki yılanı öldürün ama onu öldürecek, ondan kurtulacak. कोई और जानवर हमला करता है, Yırtıcı hayvanları saldırır, arslan mesela onu öldürür. अलग इजाजत नहीं। Bütün bunlar hak iledir. Ayrı bir izin yoktur ama hak vardır orada. हर्रम Allah-u Teala der ki la taktulu nefsellati harramallahu illa bil hak. काम कर दिया हो, Hiçbir nefsi öldürmeyin. Allah-u Teala'nın haram ettiği ancak hak ile yapabilirsiniz. मुराद हलाल हराम नहीं, Allah haramallah, Allah-u Teala'nın halal ve haram değil burada. Burada nefsin hürmeti murattır. सूअर को न मारो और Murat bu değil ki domuzu öldürmeyin बल्कि हर्रम आसे ve hayvanları öldürmeyin. खुदा ताला ने Harramadan murat हुर्मत कायम फरमाई। Allah-u Teala insanın hayatının hürmetini beyan etmiştir. जिसकी खुदा ताला ने En nefsten murat o hayattır. Allah-u Teala'nın haram beyan ettiği, hürmetini beyan ettiği, onu öldürmeyeceksiniz hak olmadan. इतलाक पाता है, जिन Ve bu konu पर भी इतलाक पाता है, दुनिया भर के जानवरों के मुताबिक इतलाक çocuklara da uygulanır, ceninlere de, mecnunlara da uygulanır. Hayatın hürriyeti söz konusudur. देखो पैदा की Hayat çok değerli bir şeydir. आप बयान कर रही है, Bakınız nasıl yaratıldı. En nefs beyan ediyor. किस हिकमत के साथ O kadar uzun उसको आगे बढ़ाया, yolculuğu vardı. Nasıl hikmetli bir şekilde yaratıldı. Ve उनकी जिंदगी में एक हुर्मत पाई है। hiçbir insanın hakkı yok. Çünkü hayatta bir saygınlık vardır. इज़्न इलाही Eğer hak varsa o zaman yapabilir. Hak olursa belli Allah-u Teala'nın izniyle korunmak için dahi आयत के साथ ve başka bazı sebepler için dahi. मना फरमा दिया गया। Bu ayete tabi olarak bazı hayvanların öldürülmesi de yasak edilmiştir ki onlar hakkında ayrı bir hürmet beyan edilmemiştir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde beyan etti, dedi ki bütün insanlar öldürmek için değil, bazen güzel hayvanlar olur, güzel serçeler, खाने के लिए güzel sesli kuşlar vardır. Bunlar yemek için değil, başka gaye içindir bunlar. अगर तुम खाने की खातिर Hangi gayelerle bunlar yaratıldıysa, eğer yemek için bunlar öldürürseniz o hak olmayacak. Bu ayet, bir tek ayet çok geniştir. है Ama örnek olarak size anlatıyorum इसका ताल्लुक खास तौर पर ve En'am suresinden alınmıştır. Derin bir şekilde hayvanlarla alakası vardır. Onun için hayvanlar arasından da आपका हक कायम होता है, वरना खाम खाना उनको पता करता hakkı üzerinde hakkınız olanları öldürmelisiniz. Boşu boşuna öldürmeyesiniz onları. है। आज वो नफ्स जो पहले बयान की जिसको फरिश्ते ने Sonra nefsi insaniden murat daha önce beyan edilen आखिरी अना vel tanzur nefsum ma kaddamat li gad, कि वो कल के लिए क्या son bencillik ana baksın ki yarın için ne ileri sürmektedir. Vattaku yevmen la tajzi nefsun an nefsin şey'a. Burada zat murattır. किसी दूसरी जात के काम नहीं आता। Hiçbir zat başka bir zatın işine yaramayacak. सबक रहीनतुन, यहाँ रूह मुराद है। Kullu nefsin bima kasebat rahina. Burada ruh murattır. जो कुछ कमाती है Her ruh उसी पिंजरे में her ne yaparsa रहती है, जो पिंजरा उसने aynı kafesin içinde kalır. रहीना है उसमें वो O kafesi kendisi yaratmış olur. Rehina orada hapistedir. अंजाम अपने लिए पैदा करना है, तो इस दुनिया में Eğer siz रूह के लिए kendiniz için güzel bir hayat yaratmak istiyorsanız ruh için öyle bir şey yaratın ki Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu gibi तो फिर जो कुछ कमाओगे वही eğer yapmazsanız ओढ़ना बिछाना ne रहना बाकी, kazanırsanız o और तुम उसमें कैद हो sizin hayatınız o olacak.
ve siz onda sınırlı olacaksınız. Ruh sizin için onu yaratmış olacak. Sizin ameliniz onu yaratmış olacak. Kullu nefsin bima kasabat rahinatun. Sonra başka yer dedi ki kullu mur'in bima kasaba rahin. Her insan erkek denmiştir. Fakat burada kadın ve erkek ikisi murattır eşit bir şekilde. Fark şudur ki önce kadın ile alakalı olarak işaret edilmişti. Burada zukur yani erkek olarak söz edilmiştir. Aynı şeydir. Kullu nefsin bima kasabat rahinatun. Her can rehin olacak. Kazandığının. Kullu umrin bima kasaba rahin. Her insan her ne kazanırsa onun rehini olacak. Onun ve iz kataltum nefsen faddaratum fiha. Diye nefislerin detayları budur. Birçok geniş bir şekilde kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de her nerede bu kullanılmışsa bütün hepsini burada beyan edemem. Ayetler vardır tabi. Çünkü o konu her yerde nefs konusu olursa başka anlamları dahi taşır. Fakat onların detaylarına girersek bir ay değil, bir ayın nefsinin tartışması ile geçecek. Halak kelimesi. Halaka güzel tahmin yaparak ona göre bir irade etmek, bir plan hazırlamak. Onun için ben sizin dikkatinizi çekmiştim. Bada ve halkta bu fark vardır. Bada'da yaratılışın başlangıcı olur. Ve başlangıç olduktan sonra ne kadar şekil varsa hepsi halk olarak isimlendirilir. Allah-u Teala bediü semavati vel arzdır. Halik-u kulli şeyindir aynı zamanda. O bakımdan halaka konusu budur ki mevcut olan herhangi şeyi güzel bir şekilde tahmin etmek ve doğanın güzel detaylarını göz önünde bulundurarak onun mizacını anlamak ve onun mizacına göre onu yeni şekillere sokmak. Onun için kimya ve fizik insanın yaratılışının örnekleridir. Ancak insanın bilgisi sınırlıdır ve ne kimyaların son sırrına ulaşabilir, onun bütün sıfatlarını anlayabilir, ne de fizik sıfatlarını göz önünde bulundurabilir. Onun için onun yaratılışı sınırlı olacak daima. Ancak Allah-u Teala tam tahmin etmek konusunda en zerre kadar hata yapmaz. Çünkü bütün şeylerin onun bilgisi içinde olur. O bakımdan Allah-u Teala'nın yaratılışıdır. Allah-u Teala der ki sizin yaratılışınıza göre Allah-u Teala'nın yaratılışı çok yüksektir. Halbuki insanın yarattığı değil, Allah'ın yarattığıdır aslında. Fakat öyle yaratıcı yaratmak ki cehaletin karanlıklarından çıkmış olsun. Kendi benini dahi bilmesin. Can olmasın, şuur olmasın. Onu kaldırarak öyle bir yere götürmek ki o daha sonra yaratabilsin. Bu yaratının yarattığıdır. Fakat insan kibirlendiği zaman Allah-u Teala der ki sizin yaratılışının hiçbir anlamı yoktur. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah-u Teala'nın emrine göre anni akhluqu lakum minat-tîne ka hayati tayre ve anfukhu fîhe feyekûnu tayran biiznillah. Burada da halktan murad yeni bir sıra vermek, yeni bir şey yaratmaktır. Bundan murad. Şimdi ben size söylemiştim. Kur'an-ı Kerim insanın dikkatini çeker. Aham aşeddu halkan amman halakna. Onların yarattıkları mı daha kuvvetli midir? Yahut bizim
yarattıklarımız mı daha kuvvetlidir? Allah-u Teala bir yaratılış kainata vermiştir. İnsanın yaratılışına mukabil insanın yaratığı ona asla baş edemez. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki bir insan bir mikrobun ayağını dahi yapamaz ve mikrobun ayağında ne kadar iç veri incelikler konmuştur. Hiçbir robot yapan onun asla yaratamaz. Çünkü o ayakta sinirsel sistem vardır. Her onun cüzünde ki bütün mikrobun içinde bulunur bunlar. Eğer onu birisi kullanmak isterse ayağının bir cüzünden bütün mikrobu elde edebilir. Allah-u Teala'nın yarattığı budur. Bunun robotları onun önünde çok çirkin ve siz onlardan korkuyorsunuz televizyonda görerek, ancak bir mikrobun ayağında dahi incelikler vardır. Bilginler kendileri de kabul ederler ki biz şimdiye kadar onu anlayamadık. Bir defter vardır. Kim onları okuyabilir? Allah-u Teala der ki aham aşşeddu halkan amman halakna. Ve bunun üzerinde fetih olursa hulk olur. Ve bunun hakkında ben daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerinde çok yüce bir şekilde bunu aydınlatmıştır, bu konuyu. Halk ve hulk arasında ne fark vardır? Hulk iç yaratılışıdır. O da halktan sonra olur. Önce bir halk vardır. Bütün hayvanlar insandan önceki bunun kapsamındadır ve o hayvanlarda bazı adetler vardır. O da onların içindedir ve hulk insanın ile alakalıdır. Bir insan her iki imkanları göz önünde bulundurarak birisini benimser ve birisini bırakır. O yüceyi seçer. O zaman o artık bir adet kalmaz. Doğa insan ve hayvanda ortak olur. Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki mesela İslami usul ki felsefi İslamiyet'in öğrettiği esaslarda doğa o ana kadar, ne zamana kadar ki insan kendi yetkisini kullanarak küçüğüyle yüce arasında fark etmez. Küçük ve büyük arasında fark yaratmaz. Onu arasında fark yarattığı zaman hulk denecek ve doğadan çıkmış olacak. O bakımdan hulk kelimesinde bir zamme koyarak yeni bir şey öğretilmiştir ve yepyeni anlamlar orada çıkmış olur. Al-Hallak vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bu dahi Halik'in bir şeklidir. Orada mübalağa bulunur. Hallaktır. Çok fazla yaratan, çok yüce bir şekilde yaratan yahut yaratışı kemale ulaştıran, yani öyle hallak ki öyle yaratmıştır ki siz asla onu düşünemezsiniz dahi. Gerçek şudur ki yaratışın nevleri, çeşitleri ve o çeşitlerde bazı izafetler olur. Bu konu insan bunu asla kapsayamaz. Mümkün değil bunları kapsayabilmesi. O sayı bakımından ve nev bakımından, çeşit bakımından bunlardan birisini düşünürsünüz. Allah-u Teala'nın yaratılışının hayret verici manzaralarını görürsünüz. Hem çeşitin güzelliği ve hem de derinlikler bakımından inna rabbaka huvel hallakul azim.
ey Muhammed senin Rabbin Hallakul Azim'dir. Ve bu Hallak kelimesi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi ile beyan edilmiştir. Bu Hallak konusunda benim eğilim şudur ki hulk dahi ve halk dahi ikisi bunun kapsamındadır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Rabbi yalnız halk değil, hem halk ve hem hulk her ikisini yaratmıştır o. Bunun mucizesi budur. Ve birisi onun yüceliklerini anlamak isterse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğini anlamaya çalışsın. Ne kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hulkuna dağlarsa, düşünürse yahut onu tanırsa o derecede Allah-u Teala'nın halkının en yüce mazharları onun gözlerinin önüne çıkacak. Bir insan bir topraktan öyle bir vücut yarattı ki içinde o kadar yüce bir ahlak vardır ve yetenek vardır. Onun için her hulk ile alakalı olarak bir halkın manzarası da insanın gözünün önüne çıkar ve hallak demek Allah-u Teala'ya en güzel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile alakalıdır. Çünkü orada bütün kainatın yaratılışının özü ve bütün insanların ilerlemesinin ve onlara hulk yaratmanın özeti dahi orada bulunmaktadır. Muhallaka tam olarak yaratılmış olana denir. Ve gayri muhallaka daha tam olarak yaratılamamış olana denir. Tencere daha pişmemiş ya bir şey yeniden içinden çıkmıyor, daha deniyor ki asıl maksud helvadır ki orada ırmık başka olur ve o daha gayri muhallakadır ve muhallaka helva olduktan sonra ya ulaşırsa o muhallaka olur. Arada olursa gayri muhallaka diyeceğiz. Summa min muzgatin, Allah-u Teala dedi, muhallakatin ve gayri muhallakatin. Sizi öyle bir muzgadan yarattı, bir pıhtıdan yarattı ki daha son şekline uğrattı, fakat bir kısım daha tam olarak son şekline ulaşmamıştır ve o merhalelerden geçmektedir. İhtilak denir, yalan bir şeye denir. İftial babında yalan ve suni olmak söz konusudur. Bu konu hulk hakkında son söylemek biz burada duruyoruz, burada bunu kapatıyoruz ve inşallah Teala yarından itibaren yarın tekrar tefsir konusuna gireceğiz. Zavce biz ulaştık.